Tigid-dig. Tigid-dig. Oo, ulamin. Hindi ko din alam. Tigid-dig. Hindi Kayo rin daw ba? alam. Tigid-dig. Tigid-dig. Mamaya na ako kain. Kahit itlog, okay na ako. Bibili na lang. Tigid-dig. La. Sige. Tigid-dig. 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 Abi ni mama. Luto na luto. Sige kaya, sumama. Wala pa yung kain. Mamaya na ako kakain. Wala ka nang kakainin. Ha? Wala ka nang kakainin. Walang problema sa akin. Ako na bahala. Pwede na mag-Milo. Kiss mo. Pero natutunan niyo dyan si Sayo. Kiss. Nakaano ang Kiss. Kiss. Tigidig daw siya, tigidig. Oh. La. Say. High five. High five. Kinuha lang. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands. Yakap mama. Kiss. Tigi-digi-dig. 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 Digi-digi-dig. Tigi-digi-dig. Tigi-digi-dig. Tigidig, tigidig. Aray, uy. Gusto mo talaga dyan sa tummy ni mama, no? Ano ba yan? Kiss na may laway? Kiss na may laway, Say? Iyak na. Tigidig-gidig. Kukunin na niyo yung cellphone. La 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 la. Hey ya. Tigidig, tigidig, tigidig. Aray, kasakit man, uy. Sakit. Oh, sige. Sakit na. Aba. Sinasadyan. Aba. Pugoy man ka, eh. Aba. Tigidig. Ah, tayo. Bitawan mo si mama, be. Stand up. Ayaw na. Ano na. Bye-bye na po. Bye-bye. Bye-bye.